Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Donny Lang deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Ngepunka berita enggau Perintah Sarawak benung berunding ngubah baru Undang-Undang Sarawak Energy Berhad, SEB. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg mantaika pengandal diri ke alai projek tekat ai hidroelektrik rata nya deka nambahka pemansut ai asal nengeri enggau tuju mansutka kuasa karan. Mun elektrik enda banyak, saya minda undang-undang Sesco bulan tu, Dun. Ada cara saya supaya orang lokal boleh terlibat dalam hal tu. Kita akan pindah undang-undang, ada caranya. Tunggu Dewan Undangan Negeri bersidang 20 hari bulan. Iya bejaku munyi nya ba Konvensyen Parti Pesaka Bumiputera, PBB, Zon Tengah 2023 di Kingwood Hotel Sibu kena hari Minggu. Dulu ari nya, iya mega udah madahka bisi sekeda sitak ba kandang menua pesisir Sarawak bisi pengulih mansutka kuasa ulih dikena baru. Sungai Gat katanya bulih pola. Saya madah nya mung kita mau, saya molah di Sungai Gat. Kita pola. Lepas ya air terjun ya polah tebain ibah ya. Polah tebain keluarlah elektrik. Nak? Ikan dapat, oksigen dapat, elektrik pun dapat. Berindik ari nya, iya ke mega Presiden PBB Sarawak madah deka bekunsi inovasyen baru nya rambau Aum Kunsil Negeri Dun Sarawak tengan November tu. Sama datai Sapit Yang Dipertua Parti PBB Sarawak ke nyadi Chairman Komiti Besai Konvensyen Khas Parti PBB Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas, Sapit Yang Dipertua Parti PBB Sarawak ke nyadi Sapit Chairman Komiti Besai Konvensyen Khas Parti PBB Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, Mandal Yang Dipertua Kanan Parti PBB Sarawak, Datuk Seri Fadillah Yusof enggau Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom, Sekretari Besai Parti PBB Sarawak ke mega Chairman Konvensyen Khas Parti PBB Sarawak Zon Sibu, Datuk Seri Alexander Nanta Linggi, bala tuai Supreme PBB sereta bala temuai dipebasa ke bukai. Seraya pengawa nambah penyampau sitak Kunsil Negeri Dun entara isi mosyen dalam jaku Mandal Presiden Parti Pesaka Bumiputera, PBB, Datuk Doktor Annuar Rapaee. Kelimpah ari nya, isi mosyen iya mega bisi ngenang pasal pekara meri perati ngagai agih belanja pemansang ungkup kandang menua pesisir. Nya nyengkaum minta Sarawak ngetanka perati ngagai pengawa ngintu pengelantang, pekara pengelantang enggau pemansang rayat dalam Bajet Sarawak taun 2024. Yang pertama, kami ahli-ahli Pesaka Bumiputera Bersatu mengusulkan agar belanjawan Sarawak pada tahun 2024 terus memberi keutamaan kepada pembangunan kesejahteraan dan kebajikan rakyat Sarawak dengan mengekalkan peruntukan sebanyak 70% untuk pembangunan di mana 60% daripadanya adalah untuk pembangunan infrastruktur dan kemudahan asas di luar bandar. Yang kedua, kami ahli-ahli Pesaka Bumiputera Bersatu Kawan Zon Sibu menyokong agar selain daripada pertambahan jumlah kawasan parlimen di Sarawak seperti yang dipersetujui dan dicadangkan sebelum ini, juga mencadangkan agar kawasan Dewan Undangan Negeri turut ditambah di kawasan zon tengah ini. Setuju? Bela disebut dalam isi mosen Datuk Doktor Annuar pasal pemeri khas RM10,000 ungkup cengkera meli rumah murah ari Perintah Sarawak. Kami ahli-ahli Pesaka Bumiputera Bersatu amat berterima kasih dan menghargai inisiatif Kerajaan Sarawak di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Presiden dalam menyalurkan bantuan deposit sebanyak 10,000 untuk deposit pembelian rumah mampu milik kepada pembeli rumah pertama. Kami ahli-ahli Parti Pesaka Bumiputera Bersatu Sarawak menyusulkan agar Kerajaan Sarawak membina lebih banyak skim pembesaran kampung di kawasan zon tengah bagi membantu rakyat membina rumah kediaman yang lengkap dengan infrastruktur yang diperlukan. Setuju? Lebih 1,000 pengari ngulu konvensyen nya ke alai bisi 14 motion udah dibantai ngambi dialuska agi raban perintah. Ungkup penerang, konvensyen khas zon tengah nya kepenudi diatur ari empat renggat konvensyen parti nya. Berita nangkan nya, Duli Yang Maha Mulia DYMM Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah Alhaj enggau DYMM Tengku Permaisuri Selangor Tengku Permaisuri Norashikin setuju nemuai ngagai Pustaka Negeri Sarawak kena hari Minggu. Penatai seduai melaki bini disambut Sapit Premier Sarawak Dato Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian sereta bini Datin Amar En Ong Siok Ian begulai enggau bala temuai bukai. Sultan Sharafuddin Idris Shah Alhaj enggau Tengku Permaisuri Norashikin nya ngelimpangka awak diri meda pengawa mandang Festival Sarawak Kiana ke berambaika jaku Tradisi Kita Khazanah Kita baka pengawa mandangka tikai mengkuang, keringkam sereta kain songket. Seduai udah nya diberi penerang pasal projek ngaga Opis Arkib Negeri Sarawak sepiak enggau Pustaka Negeri Sarawak sereta disadang tembu taun 2024. Udah nya seduai ditaga nemuai ngagai Muzium Budaya Borneo urung pukul 12.30 tengah hari enggau Kuching Waterfront muak ke lemai. Sama datai Speaker Kunsil Negeri Dun Sarawak Tan Sri Dato Amar Mohamad Asfia Awang Nassar sereta bini Puan Sri Datin Amar Fatimah Muhammad Iskandar, Sekretari Perintah Sarawak Dato Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki sereta bini Datin Amar Baduyah Bujang, Kaban Kunsil Pengatur PNS Dato Ismail Muhammad Hanis, Kaban Kunsil Pengatur PNS ke mega Adun Batu Kitang Lo Ke Chiang sereta Tuai Pegawai Eksekutif Pustaka Negeri Sarawak Japri Bujang Masli. Sarawak ngerikod penatai temuai 2.9 juta naka Oktober 2023. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke Perintah Sarawak mega bulih asil penatai pemisi belipat lalu meri penatai pemisi enggau asil dalam negeri nengah aktiviti dagang temuai budaya tu. Dengan penganjuran berprogram yang berimpak tinggi ini, Kerajaan Sarawak telah dapat mencatatkan jumlah pelancong yang ramai datang ke Sarawak. Untuk tahun ini, kita telah meletakkan had ataupun target sebanyak 3 juta pengunjung ke negeri Sarawak. Dan 3 juta ini kita telah dapat mencapainya awal bulan Oktober yang lepas. Kalau tahun 2023, kita telah meletak target untuk pengunjung yang datang ke Sarawak seramai 2 juta. Sehingga bulan 12, kita telah mencapai target 2.02 juta. Jadi untuk tahun 2023, kita telah naikkan sikit kepada 3 juta, kita telah dapat mencapai target itu lebih awal lagi, iaitu dalam bulan Oktober, dan saya percaya sehingga bulan Disember, untuk hujung bulan Disember ini, insyaAllah kita akan mencapai lebih daripada 4 juta pengunjung. InsyaAllah, ya. Iya bejaku munyi nya lebuh ngulu Festival Gendang Sarawak Serimai Sarawak Regatta 2023 di Tebing Ai Sarawak kena malam hari 6. Iya madah baru tahun tu Opis Menteri nya udah ngemenarka 63 program bekaul seni, budaya enggau pesaka asal Sarawak lalu bisi 197 program bekaul dagang temuai, seni enggau budaya udah dikemenar di baruh geran program. Ku iya, ari pengawa ngatur program besai baka Rainforest World Music Festival, Sarawak Harvest and Folklore Festival, Sarawak Regatta, Borneo International Kite Festival enggau ke bukai nya tentu deka beri hasil besai ngagai ekonomi enggau penatai pemisi ngagai bala pedagang seni menua tu. Pengawa ngatur Festival Gendang Sarawak FGS 2023 tu serimai enggau pengawa ngatur Sarawak Regatta Kuching Waterfront Festival 2023 ke diatur Opis Residen Bagi Menua Kuching. Tuju program kerjasama antara Opis Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Budaya Malaysia, MOTAC enggau MTCP dikena meransang program dagang temuai budaya kelebih agi di Sarawak ngambi terus richah enggau meruan diatur. Seraya di Miri, aktiviti kokurikulum di luar kelas meri peluang ngagai nembiak nambah, negap enggau ngemeranka pengelandik sereta pekara ke dipelajar dalam kelas. Ku Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, aktiviti luar kelas baka pengawa memarin nyadi siti aktiviti luar kelas enggau tuju matih penakal tubuh enggau runding raban nembiak. Ku iya, memarin ulih nempa disiplin bala nembiak enggau meri peneleba ngagai sida pasal chara mutarka pemar dalam pengidup dudi hari. Melalui kegiatan ini juga kita dapat membentuk insan yang mempunyai jati diri yang kukuh, berwawasan tinggi serta cemerlang dari segi rohani, sosial dan jasmani. Inilah maklumat yang harus dicapai oleh setiap sekolah di Sarawak agar dapat menjadikan Sarawak sebagai sebuah negeri yang melahirkan anak-anak muda yang bercita-cita tinggi dan mempunyai jati. Iya bejaku munyi nya nengah teks jaku dibacha Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Sebastian Ting Chiew Yew ba aktiviti memarin begulai unit ngena uniform Kolej Tun Datuk Tuanku Haji Bujang ditu kena Hari Enam. Berebak enggau nya, Datuk Sebastian Ting mega ngemenarka projek nengah Program Transformasyen Menua Pesisir, RTP 2024 sepenyampau RM300,000 ngagai raban sekula. Agi ngenang berita di Miri, Serakup Ngintu Pengelantang Servis Psikiatri enggau Pengerai Runding PKP PKM Sepital Miri enggau Mental Health Association Sarawak, MHAS, Miri udah nyaup nambahka penyedar ngagai pengerai runding dalam komuniti. Ku Datuk Bandaraya Miri, Adam Yii Siew Sang pengerai runding suah nerima peragam negatif ke ngasuh orang nya betapi enggau penanggul pengerai runding berasai nangi minta bantu. This is why it is so important to have organisations like PK, PPKM, Hospital Miri and MHAS which provide support and services to those who need it most. By providing support and services to those who need it most, these organizations are helping to make a difference in the lives of many Malaysians. Iya bejaku munyi nya ba pengerami makai lemai Pengasih Caring for Miri 2023 di Hotel Imperial Miri kena Hari Lima. Kelimpah ari nya, iya ke mega Kaban Kunsil Nengeri Adun Pujut meri besai terima kasih ngagai raban volunteer enggau sida ke gerah jari nyuaka pemeri lalu nyaup nambahka penyedar ngagai pengerai runding sereta ngemetulka peragam negatif ngagai sida nya. Berebak enggau nya, Adam Yii mega bisi nyuaka pemeri ari iya enggau Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Sebastian Ting Chiew Yew penyampau RM10,000. Tim Kuching City FC, KCFC, semina sesingkang da deka ngempu trofi keterubah ba musin tu pengudah masuk renggat final pekit MFL Challenge Cup 2023. Nya pengudah tim betuai ke Aidil Sharin Sahak mujur ngalahka Kelantan United FC 2-0 ba pekit semifinal di Stadium Sultan Muhammad Keempat, Kota Bharu kena Hari Enam. Nya mega nentuka sida singkang terus mujur enggau agregat 3-1 pengudah pemutus 1-1 dalam pekit semifinal keterubah di Kuching kena 22 Oktober tu tadi. Penyerang prolifik KCFC, Abu Kamara dulu ngasuh tuai rumah tegepang ati enggau gol pemun ba minit ke-40. Bruno de Araujo Jibal negapka agi penuduk KCFC namaka gol kedua ba minit ke-63 lalu ngujungka sida mujur masuk final. Seraya tim nyatup KCFC ba pekit final deka ditemu malam tu sekali ke tim PDRM FC tauka Penang FC. Nitihka penerang, format pekit final mega diatur ngena chara betimbal ke alai final keterubah deka diatur ujung bulan November tu seraya final kedua pun bulan Disember. Naka dulu Rutin Ukas Iban lemai tu begulai enggau aku, Donny Lang. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube. Sebedau ngujungka Buletin Ukas, aram sama beratika Visyen Premier Sarawak 2030 Eco-Friendly Transport, Ukas, hashtag Saluran Informasi Rakyat. Visi Premier 2030 Eco-Friendly Transport. Pengangkutan lestari merujuk kepada pelepasan karbon rendah dan sifar, cekap tenaga, medium pengangkutan yang berpatutan termasuk kenderaan bahan api elektrik dan alternatif selain bahan api domestik. Transit Aliran Automasi ART dijangkakan menjadi sistem transit awam pertama di dunia menggunakan bahan api berkuasa sel yang akan bergerak di atas laluan khas. ART menjadi pusat projek sistem pengangkutan Bandar Kuching KUTS yang bermula dengan fasa 1 meliputi jarak 70 km di tiga laluan, laluan biru, laluan merah dan laluan hijau di Greater Kuching. Perkhidmatan bas hidrogen dan elektrik. Bas hidrogen diperkenalkan pada 2019 manakala bas elektrik pada 2021 di dalam sistem pengangkutan awam bandar di Kuching. Bas-bas hidrogen dan elektrik ini juga alternatif hijau untuk para penumpang yang mempunyai kesedaran alam sekitar di samping memberi kemudahan kepada para penumpang harian. Stesen pengecasan kenderaan elektrik bakal dipasang di seluruh Sarawak bagi mengurangkan pelepasan karbon dan menggalakkan lebih ramai rakyat Sarawak untuk memiliki kenderaan elektrik. Setakat Ogos 2022, terdapat 20 stesen pengecasan awam di Kuching. Dengan kepimpinan Premier yang berwawasan, Sarawak akan menjadi peneraju di peringkat nasional malah ke peringkat global di dalam pelaksanaan pengangkutan mesra alam. Visi Premier Sarawak Maju 2030.